Mah ahcun ruahlopi siang nih khan Kawlram i kan MIT siang le MF Norwegian School of Theology and Religion Society timi siang kha si. I MF siang hin pehtlaihnak an ngei ṭhan i November thla khan kan auh ṭhan i January thla dongh ah kan phan. Nan sinah kum khat te ṭhur dir ding kan si. Tu kum cheu kan um cang. Kawlram subject Kawlram semester pahnih ka le semester pahnih kai ding si ko siang khar kan ngei kho lo tu he caan lak kar te ah seher te nan rak kan sawmmi cungah khan lunglawmhnak hleitin ka langhter ka duhmi a si. I ka bia sau sual lai ca khan caan ka suimilam pahnih tiah tuan an rak ka ti i tlawmpal te program dangdang ruang khan tlawmte a vun i thleng i suimilam pakhat le cheu chung si. I mah tikah hin cathluan i ka tuahmi kha hmai kua hmai hra hrawng si. I PowerPoint ka vun thlen ṭhan tikah khan 30 um i slide 30 si i PowerPoint hman zong ka thiam ha lo i hiti hin a rang pi hin ka tuah ko i nan hmu kho hmu kho lo dik mi hi 30 slide 30 mi slide pakhat ah hin minute 3 hrawng a tam bik pahnih le cheu in biahalnak minute 15 hrawng kan tuah si ahcun slide pakhat in minute 15 hrawng lawng ro ding sa khan rang nawn ting kan kal te lai ka ruat thiam te lo. Biahmai ṭhia hin tin ka zoh pa ko lai ka bia tu ka le hi ka hoi kho lo zong khan ka thiam pa ka ruat thiam pa te lo ka le ka hmuh ka har deuh i biahmai ṭhi langhter ka duhmi cu mi cheukhat nih Khrihfabu hi ramkhel rian ah, oh sorry, ka vun ka ngai thiam u. Kan tlangtar ti khi Bible meeting Khrihfabu le ramkhel rian ti kha tutan ah tlangtar an ka pek mi si. A khitang te khin ruah ṭi ding kha si. A biahmai ṭhi langhter ka duhmi cu mi cheukhat nih Khrihfabu hi ramkhel rian ah aa tel awk si lo. Khrihfabu cu amah dang tein a um awk si ko ti kha mi tampi nih kan chim tawn an chim tawn mi si. Cu bantukin ramkhel rian a ṭuanmi lila zong nih hin Khrihfabu silo biaknak hi cu nanmah te nan um awk si ko dang te nan um awk si ko ti mi tampi nih an chim tawn. Asinain ramkhel le biaknak hi aa ṭhen awk a si ko timi ruahnak hi ṭha tein kan hlathlai tikah aa rak thawknak taktak hi Greek ruahnak in a chuakmi si. I a ruak a chuak a ruang cu Greek nih hin dichotomy timi khi Kawlholh cun dun tuai wa dah an ti. Kawlholh hi a si khawh chung ka hrial ve maw keimah zong Kawlholh a hrial ve mi ka si. Vai ah natein si herhnak ah khan kan hman pah lai. I kha bantukin Laiholh cu aa ralkahmi thil pahnih anak arang a chia a ṭha ti bantuk thlarau lei le vawlei lei ti bantukin aa ralkah i a kalmi thil kha Greek ruahnak ah hin dichotomy ti an ti. Cu ruahnak cun hi biaknak le vawlei hi aa ṭhenmi awk si ko a thiang le thur ka ten in ka chiah pek ka lawm. Hihi aa thlen awk si ko ti aa ṭhen awk si ko timi cun a thianghlimmi sacred timi le secular vawlei thil aa ṭhen awk si ko timi ruahnak hi a chuak. I cu tikah Khrihfa cheukhat nih cute cu cherhchan ah an i lak i Khrihfabu hi ramkhel rian ah aa tel a herh maw timi biahalnak a chuak. Cun Khrihfabu le ramkhel rian karlak ah zei pehtlaihnak dah a um ti biahalnak kha cucu an hun chuahpimi a si. Kan chim cang bantuk a hram taktak cu a thiang le thur vawlei lei le biaknak lei aa cuh awk si lo timi ruahnak ruangah khan tampi nih Khrihfabu hi ramkhel rian i tel kha a thur a sual tiah rak ruah a si. I cucaah cun hi cathluan atutan kan cathluan ah hin Bible matin Khrihfabu le ramkhel rian kong fianternak, Bible chung i hmuh khawhmi ramkhel rian kong cheukhat, cun pathumnak ah Khrihfabu nih ramkhel rian ah kan i tel a herhnak kan dirhmun le kan ṭuanvo, cun ramkhel rian ah kan i telnak thawngin a phichuak ti bantuk le cun nihin kan ram Burma dothlennak ah Khrihfabu a hlein Chin Khrihfabu Chin Khrihfabu ka ti tikah global Chin kha ka chim duhmi si. Chin Khrihfabu hna nih lungkhat te kan i tel le kan ṭanṭi a herhnak kong kha tutan cathluan a tein langhter ka duhmi a si. Hi Khrihfabu timi hi Khrihfabu kong te tlawmpal te cu fianter a hau te ka ruah. Bible meeting Khrihfabu le ramkhel rian ti si caah Khrihfabu kong te hi hi Khrihfabu ti mi biafang hi tampi an hmanmi lakah Greek biafang in ecclesia ti si a sullam cu kawh auhmi tinak a si. Cun pakhat cu biakam hlun zong na biakam thar deuh khan ka langhter i pakhat cu kurikon ti si Greek holh ṭhiam si a sullam cu Bawipa inn asilole Bawipa sinah pekchanhmi tinak a si i hihi Khrihfabu i a sullam cucu an fianter ning kha a si. I atutan cathluan ah hin Khrihfabu cu zeidah a si? What timi nak nakin Khrihfabu cu ahodah a si a chung i minung kong kha who timi hi biapi deuh in chim kaa timhmi a si. Hi Khrihfabu timi biafang nih hin pumpak cio in Jesuh a zummi hna i funtomnak bu ti kha cucu a chimmi kha a si ko. Khrihfabu kan timi a sullam tak kan zoh tik cun pumpak cio in Jesuh cu khamhtu le ka bawi si tiah kan zum i cu hna kan i funtomnak bu kha Khrihfa a bu kan i funtomnak bu te kha cucu langhter duhmi a si. Ka caan kong te kha tlawmpal te ka ve cun remind ka tuah pah ko la mu ka ran deuh ka nuar deuh nak te bantuk kha. Hi Khrihfabu cu zumtu hna i funtomnak bu lawng si loin midang ca i rian a ṭuanmi bu. Fawinak in cun religious organization timi vawlei lei biaknak lei i funtomnak lawng si loin atu hi hna cu kan ram sining cun vawlei lei zongah hin khi kan i tel thluahmah cang. I minung kan si ca biaknak lei lawng kal awk ṭha lo zatlang nun in kan i ṭhen kho lo. Cucaah cun midang ca rian a ṭuanmi bu zong social organization silon mirang holh cun community of care khi midang ca rian a ṭuanmi bu zong a si chih ti kha cucu langhter ka duhmi a si. Hi Khrihfabu cu vawlei ah mission ṭuan ding ah ṭuanvo pekmi thlahmi a si. Cucu Bible chung ṭha tein kan hmuhmi si a tang ah kan langhter ṭhan te lai. Biahmai ṭhi sa khan Bible cang ka langhter lem ti lo i. I a mission rian biapi cu midang caah thinlung taksa thlau ca i rianṭuan kha si. Khrihfabu pi a sullam i thinlung taksa thlau ca i rianṭuan kha cu Khrihfabu i a rian a ṭuanvo a si. Role and responsibility mirang holh cun ti kha a ṭuanvo kha a si. I Khrihfabu cu thawngṭha phuan tiang lawng si loin vawleipi thlennak bawmtu zong a si chih. Cucu vawlei ah Khrihfabu a um hnawhchan pakhat zong a si fawn. Khrihfabu hi biaknak pakhat lawng bang kalpi awk ṭha lo i vawlei ah hin tette si ding Khrih ca lamkaltu a si caah hin vawleipi thlennak ding ca zong bawmtu a si chih. Cucu vawlei tuanbia Khrihfabu tuanbia tampi a um kan chim ṭhan te lai i Bible meeting kan ti nain vei ah ca kha rel pa chil awk ṭhat lo ca khan caṭialtu te zong kha ka vun char chih a ruah zia ka thiam piak te law. I Oliver Kiska timi nih hin a chimi pakhat cu Khrihfabu cu rampi pakhat chung i rammi sinak le bu institution timi pakhat chung i Khrihfabu sinak a ngeimi lawng si loin vancung rammi sinak zong a ngei chih a ti. I tuzingka kan cawnnak tete zong kha a vun a pehtlaimi tete um te lai. I khikhi a cauk min le a caṭialtu kong te kha vun langhtermi kha si. Cun Khrihfabu hi vawlei i Pathian pennak tluntertu dingah Jesuh nih a thlahmi a si. Cucu Johan 20 21 chungah ka pa nih a ka thlah bantukin kei zong nih kaan thlah ve hna a ti. Mission lei zong in hrilhfiah khawh si. Si khi ka hi ramkhel lei langhter ka duh. Jesuh nih a ṭuanmi kong kha kan chim ṭhan te lai i i thlahmi a si cu lawng si lo vawlei ca cite le ceunak si ding kha cucu Matthai thawngṭha tlangcung cawnpiaknak kan ti lengmangmi Matthai thawngṭha dal nga in dal sri kar khi tlangcung cawnpiaknak si. Mah chung hin ṭha te kan zoh si ahcun Jesuh nih a ṭuanmi cite le ceunak si ding zong kha cucu a kan chimh chihmi a si, a kan cawnpiakmi a si. I khakha Khrihfabu a foinak in sorry Khrihfabu kong te kha makhakha tawinak in kan vun fiantermi si law a fawinak in cun tlawmte maka zong ka bia ka vun fun si ahcun Khrihfabu kan timi hi hi a thlarau lei lawng ti i si loin vawlei ca Pathian nih amah sunpar langhtertu ding le a pennak tluntertu dingah hi a thlarau lei ca lawng si loin Khrihfa khamhnak biaknak kan timi zeitik hmanh ah thlarau lei lawng si bal lo. Mirang holh cun holistic salvation Kawl nih otung kedin chin ti an ti khi khamhnak tlamtling a si zungzal. Khamhnak hi a tlam Jesuh nih a ratpimi zong hi hi thlarau ca lawng bak bak ah hin a si lo. Cu kong cu kan chim ṭhan te lai. Cucaah cun cu vialte rianṭuannak cu Khrihfabu i a ṭuanvo kha a si ve ti kha langhter duhmi cu a si. Pahnihnak ah ramkhel timi kong. Khrihfabu mitin ram vei ah Bible meeting Khrihfabu le ramkhel sakhan ramkhel kong te vun fianter ka duh i i ramkhel timi tampi hrilhfiah um men lai. Cu lakah cun pakhatnak ah Mirang holh cun politics kan ti ko i mah khin S aa tel le tel lo ti zong khi um nan kha kha zapi tu na kan theih herh lem lo te ka ruah i S aa tel ahcun zei tiang dah va sawh mah ca rianṭuan ti bantuk S aa tel ahcun ram ca rianṭuan S aa tel lo ahcun mah ca rianṭuan ti bantuk kha tampi hrilhfiah awk um. Sinain kha tampi chim cang kan ngei lai lo caah ramkhel rian timi cu Mirang holh Greek in aa thawkmi si politikos ti si. Hi a sullam cu rammi tinak si ko. Citizen, ram chungmi rammi tinak kha si. I nainganzi kan timi a hram tak a thawknak cu rammi tinak a si. I asilole mizapi ukhruainak civil government mizapi ukhruainak bu a si. Politicus vei ah hin a Greek biafang ning um taktak ning ah i a biafang hram cu polis timi khuapi asilo mibu tinak a si. A biafang ramnak hi polis in politicos ti khin a ra i polis ti cu khuapi. Bible chung khin Decapolis timi mi Deca ti cu pahra, polis ti cu khuapi tinak si. Khuapi pahra timi lamkaltu cauk chung te hna khin khuapi pahra ti bantuk maw a um lai. I chim duhmi cu polis timi cu a khua kong kha si ko. I khua chungah cun zeidah um ti cun khuami a um. Cucaah cun khakha an tlaihter duhmi cu Politic timi a hram tuk taktak a ramkhel timi biafang kan zoh tikah Greek biafang umtu ning kan zoh tikah rammi asiloah ramchungmi tinak kha si khuapi a si lo mibu tinak kha a biafang hram a ratnak kha si ti kha cu kan hmuh khawhmi a si. Hi hi biafang te politikos timi hi a luancia kum thong hnih le zariat lio hrawng Jesuh chuah hlan pi ah hin cu rak hman cangmi biafang a si ti kha fiang tein kan hmuh khawhmi a si. Hi ramkhel rian hi rampi pakhat sernak ah zeitluk dah a bit ti kha cu kan zapi nih kan hngalhmi a si. Rampi pakhat sernak ding ca ramkhel hi a tawhfung, rampi sernak tawhfung a si ti kha cu kan hmuh khawhmi a si. Hi rampi pakhat cu dinnak le ram a lang kho ko ti. Rampi pakhat cu dinnak le rammi zapi ṭhatnak a chuahpi khotu ramkhel rianṭuannak in ser ding a si. Rampi pakhat ser tikah hin rammi zapi ca ṭhatnak le ṭhatnak a chuahpi khotu ramkhel rianṭuannak in ser ding hi a si ram hi a taktak ahcun. Hi cucu khatlei zapi ṭhatnak ca a ruat lomi uknak ramkhel rianṭuannak a chuah tikah rammi nih a herh ning in revolution kan ti lengmang mi dothlennak kha tuah a hau. Rampi cu ṭha tein dingfel te khan cucu ser ding si. Pathian nih a tinhmi zong hi vancung bantuk vawlei ah a pennak tlunter ding kha cucu Jesuh cawnpiaknak zong kan hmuh i cu bantukin Pathian duh lo ning in thil a kal tikah zingka kan siapa zong nih a chim cang. Kha bantuk khan dohthlennak kha tuah bak a hau. Kha kha sual a si lo. Bible cawnpiak ning te ko tangah kan chim ṭhan te lai. I cucu ramkhel rian i a ṭuanvo biapi cu a si ti te kha ramkhel kong tlawmpal te vun langhter ka duh. Ka rang ma zeidah ka lawh a zaam a vei ah pong tlawmpal te nuar deuh in ka chim lai ma. A zapi vun ngaih awk ah khan a za ko ti okay a lawm. Cu sia cun Bible mit in Khrihfabu le ramkhel rian ti hi kan tlangtar cu si hi chung te hin Bible mit in Khrihfabu le ramkhel rian hi cuan ṭhan tikah an lakar zeihmanh kalhnak an ngei lo. Khi pakhat le pakhat kha contradict mirang holh an i kalh lo ti kha cucu kan hmuh khawhmi si. I a tanglei ah khan ka vun fianter ṭhan te lai biakam hlun biakam thar amu. I Bible hrimhrim hi ramkhel ṭialnak cauk pakhat a si. Political timi ramkhel mit bak i ṭha te rel ahcun a Bible hrimhrim hi ramkhel ṭialnak cauk pakhat a si. Khrihfabu kong ṭialnak cauk zong a si fawn. Cacun ramkhel le biaknak hi aa tla aa kalh lo ti kha. Ṭha tein ramkhel mian biakam hlun kan rel si cun ramkhel kong tampi kan hmuh lai. Cun kan rel ṭhan tein biakam thar lei Khrihfabu kong zong Jesuh cawnpiaknak tampi kan hmuh lai. Cacun Bible kan timi ramkhel mi te kan rel tikah ramkhel kong ṭialnak cauk pakhat bak a si. Khrihfabu mit in biaknak mit i thlarau mit kan rel ṭhan tikah Khrihfabu kong ṭialnak cauk zong a si fawn. Cucu al awk a ṭha lomi a si. Atu i kan professor MIT Dr. Hlaing Bua anmah hi Germany in PhD dihmi si. Political theology a kan chim i. A vai ah Bible ah hin ramkhel kong um lo, ramkhel kong a chim lo nan ti si ahcun vai ka thin hung cang Bible hi hlon u vai capo ke lo mu vai ti kan kan sia zong a rem men lai lo asinain chim duhmi cu ramkhel le Bible zong ṭhen awk ṭhat lonak kong te kha chim ka duhmi a si langhter ka duhmi a si. I Bible ah hin ramkhel rian le Khrihfabu kong an ṭialnak cauk tahchunhnak Exodus kan ti si ahcun Israel mi hna Egypt sal an tannak in chuahnak kha si ko. Chuahnak tiah kan pa Reverend Dr. Ruluk nih cun a leh i mah cauk Exodus timi kha mu. Kei chim duhmi cu khi khi vai ah khin Exodus khi a dihlak ning te kan zoh tikah ramkhel kong cauk bak si cu saltannak in luatnak ding ca liberation ca ti foinak cun zalennak ding ca i Pathian nih a rak timhmi program chung i kar hlannak kha si. Cucu ramkhel rian kong cauk a fawinak dingin tahchunhnak i ka vun lakmi a si. Siangpahrang kan timi siangpahrang cauk pakhat pahnih hna zong khi a tak cun ramkhel kong lawng te kha si ko i uk i pennak ti bantuk kong lawng te kha si. Cun biakam thar kan zoh cun Rom cakuat hna khi ramkhel mit rial cun ramkhel kong bak a si ve ma khi. I cucaah cun tampi chim awk um i mah zawn tete ah khan kan langhter ka duhmi cu Bible ah hin ramkhel rian le Khrihfabu kong an ṭialnak cauk atu Exodus siangpahrang pakhat pahnih ti bantuk Rom cakuat ti bantuk le Bible cacang tampi kan hmuh khawh. I tahchunhnak ah Biakam Hlun chungah Pathian nih Israel mi hna ti Israel mi hna sin i a rianṭuannak sal an tannak chung i a chanchuah hnanak a khamh hnanak ti bantuk cun Biakam Thar chungah Jesuh nunnak le rianṭuannak ti bantuk cun Paul cawnpiaknak ti bantuk cheukhat kan zoh tikah Khrihfabu le ramkhel rianṭuan hi nak hi ramkhel rian hi ṭhen awk an rak ṭha lo ti kha cu fiang tein Bible chungah kan hmuh khawhmi a si. I Pathian hrimhrim hi ramkhel Pathian in muisam aa langhmi le tuanbia chungah a nung i a cawlcangmi a si ti kha cucu ṭha tein Bible chungah hmuh khawh a si. Hika zawn te hin pakhat J. Davis vei ah amah J.G. Davis timi nih hin a ṭialmi chungah pakhat te ka relmi cu Biakam Hlun chungah Israel miphun nih Pathian cu bawi, siangpahrang uktu, cun siangpahrang ṭhutdan cungah a ṭhumi a si tiin an zumh. Cu Pathian nih cun annih miphun hna, Israel miphun hna cu pakhat ah miphun pakhat ah a ser hna i sal sinak in a luatter hna. Anmah he biakamnak a ser i ram le vawlei a pek hna. Phunglam zulh ding zong a pek hna i an nunnak ah dinfelnak le daihnak i nunpi ding kha a cawnpiak hna a ti. Chim duhmi cu Biakam Hlun chung i Pathian a rianṭuannak, tahchunhnak ah siangpahrang ti an hmannak zong khi ukpennak he zingka zong khan kan siapa nih khan Thuhrang Zil zong nih khan a chim cang i chim duhmi cu mah bantukin khi siangpahrang timi biafang te hna an rak hmannak pawl khi a biapi cu political word a si, ramkhel biafang an si ti kha cucu kan hmuh khawhmi si. Uktu, ralkap bu bawipa ti bantuk te hna pawl mu khi khi siang vei ah ramkhel biafang pawl an si. Cucu ṭha tein Biakam Hlun kan hmuh khawhmi a si. Cun Theku Mutahi timi pa zong nih a chimmi pakhat cu Bible tuanbia chungah Pathian nih ramkhel rian ah Pathian hi ramkhel rian ah aa tel zungzal ko ee a ti. Cucaah siangpahrang hna lak i siangpahrang tiah auh a si nak hi khuaruahhar ding a si lem lo a ti. Zeicah cun hi hi ramkhel midin kan a hmaanmi a si ko. Cu ve bantuk Khrihfabu zong ramkhel rian le rampi sernak i aa tel tikah Pathian nih a kawh hnawhchan te kha a tuah khi a si ve ko ee a ti. Khrihfabu ramkhel rian i aa va paih tikah hin Pathian nih a kawh hnawhchan rian pakhat a ṭuan kha a si ve ko. I a palh dih ve lo ti kha chim duhmi cu Pathian duh ning in i tel tu kha a biapimi kha si. A ramkhel rian i vaa tel kha si loin kan i tel tikah timi a lam tu kha cucu tahchunhnak ah puarhrannak in violence in maw asilo a nemnak in timi non-violence timi kha um ve. Zeiti lam in ti bantuk silole a dangdang pekchanhnak in maw asilo zeitin in thlacamnak in maw ti bantuk a lam tampi a um kho i ramkhel rian kan ti tikah hin a phunphun in tampi chim awk a mi ca cun kha a kal lonak kong te kha langhtermi cu a si. I ramkhel rian nih zapi ca rian a ṭuan lo tikah kan chim cang bantuk khan Khrihfabu nih zoh sawsawh ding a si lo. Dengteo in ralchanh ngam le dir-onh ngam zong kha a herh ve. Rampi pakhat cungah dinlonak in hruaitu hna nih uktu ṭhalo hna nih ram an kalpi tik le an hruai tikah cun Khrihfabu nih a dir sawsawh le a zoh sawh ding si ti lo. A herh ahcun dengteo in ralchanh ngam le against mu mirang cun vai ah ralchanh ngam a hau. I dir-onh ngam zong kha a herhnak te kha cucu kan hmuh khawhmi a si. I Khrihfabu cu dothlennak rian ah ralṭha tein a dir ngammi a si a hau. Hihi ramkhel kong ten chimmi biathlam dal 13 caang khat in caang 7 kan rel si ahcun fiang tein hi kong hi hmuh khawh a si. I zeicah cun Pathian fialmi rian pakhat a si. Kan tuah lo tikah Bawipa pekmi rian kan tlolh hmanh khi a si. Khatlei cun ramchung din lonak in ram an uk le an pen tikah ningcang lo in ram an hruai tikah rialdip maw rammi nih rialdip hna kan ton tikah khan against tuah bak ding, oppose tuah bak ding si. Mah bantuk i kan tuah ve lo tikah cun Pathian nih a kan pekmi ṭuanvo hmanh kan tlolh a si ti tluk in khan Khrihfabu nih ruah ding khi a biapi ngaingai ti te kha cucu langhter ka duhmi a si. Hi Khrihfabu cu kan chim cang bantukin vawlei ah hin Pathian nih Jesuh Khrih hrim nih hin amah aiawh in rianṭuan dingah thlahmi le ṭuanvo pekmi kan si tikah Jesuh Khrih a ratnak kong hin tampi a um i tahchunhnak hika kan tuzingka i kan caan tlaitu zong nih Sivan le zong nih khan zeimawzat kha chim cang i chim duhmi cu zei si ti si ahcun khi Jesuh nih a ṭuanmi ministry pawl ah khin damternak healing ministry zong a tuah ko. A foinak in a tlangpin a Jesuh rianṭuannak hi phun thum in an ṭhen i cu kan hngalh lengmang mi kha si ko. Preaching, teaching, healing timi thawngchimnak, cawnpiaknak, damternak ti kha cu a tlangpin a ṭuanmi a si. Cu chungah cun atu bantuk i ram te hna pawl va damter ding tiang zong kha aa tampi aa tel. Hi a thlarau ca lawnglawng bak kha si lo ti kha kan chim cang bantukin holistic salvation timi khamhnak tlamtling kong kha a si zungzal. Thlarau khamhnak lawng a si lo, thinlung taksa thlarau a si zungzal i cu te caah cun Jesuh nih rian a ṭuanmi le vawlei a rat hnawhchan zong kha a si. Caah cun ramkhel rian i Khrihfabu ningcang te i aa tel hi Pathian fialmi rian pakhat a ṭuan khi a si ko ti te kha cucu langhter duhmi a si. Abraham, Abraham kha Pathian nih thluachuah a pek hnawhchan hi miphun hna ca i thluachuah blessing si ding ah a si. Genesis dal 12 cang khat cang thum zingka kan siapa cawnpiaknak ah khan Khrihfa hi rocotu timi foinak in midang ca i thluachuah si ding kong kha mah khan a chimmi kha Inheritance timi le heritage timi te khi a chim duhmi si men lai nain hika hin blessing timi te zong kha vun chim chih ka duh. I a fawinak in cun Khrihfa mi hi midang ca blessing, a blessing to other, midang ca khan thluachuah kan si ti hi fawinak in kan si khawhnak lam cu keimah hi Pathian nih Abraham thluachuah a pek hnawh chan cu midang ca thluachuah si ve ding ah a si. Amah ca lawng a si bal lo. A miphun Israel mi hna ca i thluachuah si ding ah khan a pek ve mi a si. Cucaah cun kanmah cio zong hi kanmah ca lawng si lo midang ca thluachuah ka si ve timi lungput te khi kan ngaih chih ahcun cucu a ṭha. Hi cu lungput kan ngaih tikah cun a Khrihfabu le a thlarau lei rianṭuannak lawng khan a si ti lo. I minung vei ah a lamkip in ti fawinak an cun vawlei ah hin khi kan Khrihfa sinak kha Christian identity kan Khrihfa muisam kha a Khrihfabu i va pum le a thlarau lei lawng rian va ṭuannak lawng a langh ding si lo i nifatin kan nunnak ah cucu a langhnak ding zong kha cucu Bible hin tampi kan hmuh khawhmi si. Khrihfabu zong midang ca i thluachuah a si ve ding kha Pathian nih a duhmi a si. Cucaah ramkhel rian dothlennak dohthlennak ram le miphun sernak ah rampi nih a herhmi thluachuah kan si ti hi Bible cawnpiak ning a si, ti, a si ko ti te kha hika zawn ah hin langhter ka duhmi a si. I biakam hlun ah suimilam ti kha vun zoh awk ka ngei deuh lo i kan pawng hrawng sorry. Pakhat. Okay, okay, ka lung. Okay, pakhat le. Sicun tu khi suimilam cheu tang ti. Sima. Oh, suimilam pakhat tang ti. Okay. Oh, sia ka lung. Biakam Hlun kan zoh si ahcun Biakam Hlun chung i ramkhel kong zoh tikah a cauk le a cacang lawng si loin tuanbia zong zoh chih a hau. I a cauk le a cacang bakin kan chalai ti khan cun a um ve ko sinain tuan zong ka chim cang kha Exodus ti bantuk siangpahrang cauk ti bantuk te hna pawl zong khi ramkhel mit in rel ahcun tampi chanrelnak ti bantuk zong mu an vom kho. Asinain a cauk le a cacang lawng bak si loin tuanbia zong kha zoh chih lengmang ve a hau Biakam Hlun chungah. I Joseph tuanbia hna khi kan zoh si ahcun Egypt ram i khuahrem lio khuahrem te ti ko Bible ning zong ko te ko khuahrem lio le mangṭam a tlun ruangah a chungkhar le a miphun hna an ṭam halnak chungin a khamh hna nak kong kha cucu kan hmuh. Cucu khatlei in khi ramkhel rianṭuannak pakhat a si. Kha bantukin sifahnak harnak timi rak dohnak zong khi a hi social vei ah zei kan ti lai rianṭuannak maw zat mi zapi ca rianṭuannak kan timi hi society pakhat ca rianṭuannak kan timi hi a tampi in a um i cu lakah cun kha i biakam hlun chung i Joseph tuanbia hna Egypt ram i kha bantuk khuahrem lio le mangṭam tun lio hna i rian a rak ṭuannak hna khi khatlei kan chim ramkhel mi kan zoh cun khi khi ramkhel kong bak a si. Tahchunhnak ah Genesis dal 30 le dal 7 dal 50 chung ṭha te kan zoh cun Joseph kong lawng te si khi ah khin a miphun a chanchuah hna nak kong kha cu ramkhel mi te kan zoh tikah ramkhel kong a si ti kha cu kan hmuh khawhmi a si. Cun Moses tuanbia kan zoh ṭhan tikah Israel mi hna ṭhiamṭhiam Egypt ram i sal an tannak ruang tuan ah tuan ah khan tlawmpal kan chim cang i sal an tan ruangah a lam kip in rial dip an tong. Namneh an tong. Phunphun in nihsawh le thlanglam an tong. Kha bantuk tete pawl an tonmi chung khan khi a fawinak in cun an inn tuarnak a fah tikah an celh lo, an ṭap, an ai, an hram. Cu an ṭah ai hramnak aw cu Pathian nih a theih. Pathian nih a theih tikah Exodus dal thum khi kan rel si ṭha tein kan hmuh lai i mah i Pathian nih kha an ṭah ai hramnak aw kha theih tikah Moses kha a auh. Auh i ka mi Israel mi hna an ṭah ai hramnak aw hi ka theih cang. I cucaah cun hi mi hna hi nangmah nih na hruai hna na chuahpi hna lai i fawinak ah cun Kanaan ram i kalpi ding kha Pathian nih nawl a pekmi rian a fialmi a si. Khi khi kan tawinak kan chim Moses tuanbia khi Israel mi hna Egypt ram i sal an tan ruangah a lam kip in rial dip le namneh an ton ruangah cu an tonnak chungin chanchuah hna nak kong te kha cu Exodus dal 30 in dal 40 kar bak ah khin kha Israel tuanbia kha Egypt sal an tannak tuanbia kha aa pehtlai thluahmah mi kha si kha kan hmuh khawhmi a si. Tahchunhnak ah prophet Nehemiah tuanbia kan zoh ṭhan si ahcun Israel mi hna sal an tannak in an hung kir i Israel mi hna kha lungdong ngai in an um. An lung a dong cikcek, an khua an ram a rawk. I lungdong ngai an um i cu an um lio caan ahcun Prophet Nehemiah nih hin an nun a tunmer ṭhan hna. Rehabilitation tiah nun tunmer ṭhannak te kha a tuahpi hna. Cu lawng si loin Jerusalem vampang a cimmi kha a remhpi ṭhan hna. I Jen vaya Nehemiah dal hnih cang 18 hna khan cun Khrihfabu nih tlang kan i tar tawn i tho usih law sau usih timi kha ti i Jerusalem kulhnak vampang pi remhpi ṭhannak kha chim duhmi cu khi zong khi dothlennak a si. Mi ramdang mi phundang nih sal an rak tlaih hna nak an lung a fahnak le an khua an ram an vanpang pi an Jerusalem temple pi an hrawhpiak hna kha an lung a fak i foinak in cun khakha dohthlennak an tuahmi revolution an tuahmi pakhat kha a si ko. I khat zong kha a foinak in cun kan hmuh khawhmi a si cun siangpahrang nu Esther tuanbia kan zoh tik zongah hihi tampi chimmi awk ummi lakah khan a foinak in a rammi hna a miphun hawi hna kha khi zei kan ti lai cihmih an ral nih an cihmih an timh hna genocide tuah an timh hna tikah cucu a foinak in a thinlung a fak a nun nih a tuar kho lo a celh lo a nunnak hrimhrim ah hin kha bantuk a mi hna an intuarnak le cihmih an timh hna nak kha a lung a fak i cu tikah ralṭha tein siangpahrang siangpahrang sinah kal i rammi ca i biaceih piak ding le rammi ca i khuaṭha khan piak ding a dir awnh ngam dinnak a ṭan i a rammi le miphun ca i a dir ngamnak kong kha kan hmuhmi a si. Hihi kan hmuh khomi Biakam Hlun chungah pakhat cu a si. Cun Samuel cauk pahnihnak chungah khin zeidah kan hmuh ti si ahcun Samuel cauk pahnihnak chungah khin kan hmuh khomi cu profet Nathan tuanbia kong te kha si. Siangpahrang David nih sualnak a tuah, a zapi nih tuanbia kan hngalh cangmi a si. A fawinak in nupi tampi a ngei ko nain a ralbawi pakhat a simi profet oh, sorry, a ralbawi Uriah i a nupi Bathsheba kha nupi ca a lak i ningcang lo an fawinak cu mi nupi a chut. Mi nupi cungah a sual. Cu tikah cun profet Nathan nih hin Nathan nih kha thil ka hmuh tikah khan khi zei kan ti lai sualnak a si kha a hmuh tiang lawng in a zoh sawh lo i a kal i siangpahrang bak a si nain a duh lo cu a ka thah khawh ti zong a hngalh ko. Asinain a kal i ralṭha tein a dir on ngam i na tuahmi thil hi sual a si tiah ralṭha tein a sawh ngamnak kha kan hmuh i zingka kan siapa nih a kan cawnpiak i sual hi Adam hi puh theng a hau lo. Adam hi puh theng ding a si lo timi kha a si i vai ah Adam kong vun chim hi kan duh lem lo nan Adam kong kan chim ah khin Adam sual a pom lomi pawl hi phundang zong nan kan hmuh men lai nan maw cheu nih vai ah kei zong ka vai Adam sual hi ka pom ka pom ve lo ka pom nang kei ka pom ning cu aa lo lo midang pom ning aa lo ve lo hi Adam sual kei ka pom ning cu zeitin dah si ti si ahcun amah pakhat te lawng a um lio zong ah hin sual lo in a um kho lo ti tu kha ka pom chim duhmi cu minung hi mah te lawng kan um lo kan um lio ko zong ah hin kan sual kho timi tu khin ka pom Adam nih a sualnak hmanthlak kong kha vun pial ta sorry mu Adam a sual tiah kan timi khi kei ka pom dan cu amah lawng a um lio zong ah hin minung hi a sual khomi a si ti hi Bible nih langhter a duh caah Adam hi hmanthlak a langhtermi si tin ka pom i Adam ruang ka sual ti cun ka pom ve lo i nan keimah lawng kum lio zong ka sual kho ko ka tlamtling lo timi lei kap tu khan kei ka pom ning a si i cucu keimah pumpak kha ka vun tenh ta i langhter ka duhmi zei si ti si ahcun hika zawn ah hin David siangpahrang pa nih khin Salm 51 te kha David makha ruang dah Salm David siangpahrang pa ka vun pe duh timi te kha um. Salm 51 ah sual cian hrin ka si tiah David nih a ti cu. Mah te kha Paul nih a vun i char ṭhan i Adam ruang i sual kan sinak kong khan a vun peh tonh ve ṭhan cu. Khi ka sual a vun i thoknak kong te kha si. Chim duhmi cu David nih hin a rak sual hlan mah hlan ah hin sual cia hrin ka si timi pakhat nih a chim bal lo cu. Salm 51 ah Uriah nupi sin Bathsheba sin a va sual hnu a chimmi bia a si ti kha cu Bible tuanbia kan hmuhmi a si. Mah hlan khin a chim bal lo. Cucaah cu minung kha kan sual tikah kan sual ti kha a ṭha ko. Mi va puh len a hau lo tiah siapa chim kha ka lungtling ngai. Ka vei ah David kong ha vun i pehtlaih cang ka vun pehtan duhmi si. I chim ka duhmi cu zei si ti si cun Prophet Samuel nih deng teu tein David siangpahrang pa kha siangpahrang David kha a sualnak a hmuh tikah a zoh sawsawh bak lo a kal i a va dir onh ko na tuahmi sual bak a si tiah a ti i rampi hruai ram hruaitu pakhat a si tikah a duh ahcun nawlngaihnak zakhat a zakhat a ngeimi si a duh cu a thah khawh a nunnak tiang a lak khawh ko na ralṭha tein a dirngamnak kong kha cu kan hmuh cu ram dohthlennak kan timi si maw ramkhel le dohthlen kha ka vun cawh chih lengmang ko lai zeicah ti si cun a politic timi a ramkhel kong lawng khan si loin dohthlennak kong te khan langhter chih ka duh I Israel miphun hna sal an tannak tuanbia zoh tikah tahchunhnak ah Egypt sal i an tan hi kum 400 le kum 30 hrawng si lai tiah cucu zum a si i Exodus dal 12 cang 40 cang 40 le cang khat chung kan rel si ahcun khi kong te khi a tlangpin khi an tannak kong te khi a fiang pah i kum 430 tluk hrawng si lai ti hi zumhmi a si. Cun a voi hnihnak Assyria sal an tang ṭhan i kum hra in kum 20 kar tluk hrawng hi sal an tang hoi. Assyria sal an tang. Cucu siangpahrang cauk pahnihnak dal 17 cang nga cang ruk ti bantuk chanrelnak cauk hna khin kan hmuh khawh. Cun Babylon ah khan an tang hoi i kum 70 tluk hrawng hi sal an tang hoi. I Jeremiah tu zingka ka kan pum vei ni kan caan tlaitu sia van lian zong nih khan a rel cang i Jeremiah 29 chung 11 in 13 khi ka uar ngai mei Bible cang si tu zingka khan 13 nak a rel i ka vun chim ti lo Bible cang kong cu vum ko selo ka chim duhmi cu zei a si ti ahcun hika zawn ah khin Babylon i sal an tannak kong tuanbia an vun i tlaimi cang ti kha si. I kum 70 hrawng an tang i cucun zeidah langhter ka duh ti cun uktu ṭhalo hna nih an rak rial dip hna i cu tikah an rial dip hna ruang i an intuarnak le an ṭai hram kha Pathian nih a theih tikah anmah chanchuah ding ah khan rian a rak ṭuannak kong tuan i kan chim cangmi pawl kha si. Cucu kan hmuh khawhmi a si. I Pathian nih Moses kha a auh i a fial i Egypt ram in a chuahpi hna lai te ka vun nolh te lo, sorry, kha kha khi ka vun langhter cang tlawm ah khan. Israel mi hna nganfahnak kha Pathian nih a hmuh tikah amah hrimhrim nih hin a tuar ve i The Pen of God Theology timi cauk zong he a um i chim duhmi cu Pathian nganfahnak theology timi Pathian hi kan rak tuar hin a rak tuar bak ve. A minung hna a muisam kengser mi hna minung nih kan tuarnak hi aa rak i hrawm ko, aa rak i hrawmmi Pathian a si ti kha kan hmuh. Mi thin ahcun ka hman tawnmi cacang cu a tawite ṭung i sullam ngei ngaimi cu Johan hlei kha 35 nak Jesuh a ṭap timi te khi a si. Mirang biafang cu pahnih te si. Bible ah a tawi bik nain sullam a ngei taktakmi ka nunnak cun sullam ngei takmi Bible cacang a si. Jesuh nih Mary le Martha an ṭah, an ngaih ngaihchiatnak, an ṭah ai hramnak aw bak a hmuh i a theih tikah cun Jesuh zong a ṭah ve nak kha kan hmuh bak. I cu nih a langhtermi cu Pathian nih kan nganfahnak hi a rak kan tuarpi ko ti te kha cu nih cun a langhtermi a si. Hika zong hin Israel mi hna an ṭah ai hramnak aw kha Pathian nih ka theih a ti cu. Cucaah cun ka celh ti lo. An ṭah ai hramnak aw nih ka hnazang a ka khenh vei ah. Cucaah cun na hruai hna lai, na chuahpi hna lai ti kha si ko Egypt ram in. I kha ca khan Moses kha rian a fialnak si ti kha kan hmuh i cucaah cun Israel mi hna nih luatnak an hmuh i Pathian nih a kamhmi hna ram chungah zalen le duhdim tein khua an sak i anmah tein an i uk an i uk pen khawhnak hnga ding caah Moses kha rian a fialnak si ti hi cucu Biakam Hlun i ramkhel tuanbia kan hmuh khawhmi a si. I rampi pakhat hi uktu ṭhalo hna nih an uk le an hruai tik le rammi hna nih namneh rialdip le eihmuar an ton tikah Pathian hrimhrim nih hin a ingtuar kho lo. Pathian cu rammi hna luatnak khamhnak dingah rian a ṭuan tawn. Cucu Biakam Hlun chung i ramkhel rian dothlennak kongah kan hmuh khawhmi a si. Israel mi hna tuanbia a hlei in sal an tannak chung i Pathian rianṭuannak le Biakam Hlun cauk dangdang chung i profet hna nunnak le tuahsernak zoh tikah ka profet ka ti tikah hin dinlonak um tikah Nathan hna nih an doh, Nehemiah hna nih khan vai ah foinak in cun dothlennak zong an tuahpi hna, miphun tunmer ṭhannak zong kha an tuahpi hna, sersiam ṭhannak, a rawkmi an ram sersiamnak le kilven ṭhannak mu Jerusalem vanpang remh ṭhannak te hna an tuahpi hna. Isaiah hna nih tampi zong a chim ve ti bantukin khi Isaiah hna khi phun thum an ṭhen i chim duhmi cu Pathian nih a mi Israel mi hna an intuarnak a hmuh i khi chung i an nganfah a hrawmnak kong kha Isaiah chung zong tampi mi langhter ka duhmi cu Pathian hrimhrim nih hin Biakam Hlun ṭha te i kan zoh tikah hi dothlennak ramkhel rian tiah kan timi le cu ramkhel rian chung i aa va telmi a ṭangnge pakhat dothlennak kan timi hi a rak ningcang tein dinnak a ṭanhmi Pathian nih hin a rak dirpi ko ti te kha cu a tawinak in vun langhter ka duhmi a si. Hi Biakam Thar chungah hin kan hmuh khawhmi cu zeidah si ti si ahcun Biakam Thar chung zong tampi ramkhel kong hi kan hmuh khawh i Jesuh cawnpiaknak le amah pumpak nunnak hrimhrim zoh tik zong ah hin ramkhel kong hi hmuh khawh a si. I Jesuh hi ramkhel mi te an zoh tikah amah hi ram ve politician vai ramkhel rian a ṭuanmi bak a si ti khan dothlennak rian a ṭuanmi si tin cucu mi tampi nih an hmuh ve. Hi cun cauk zong a kong hin tampi an ṭial. The Politic of Jesus timi Jesuh ramkhel rian a ṭuannak kong ti bantuk pawl zong hi tampi cauk zong an chuak. Langhter ka duhmi cu ramkhel mit in zoh tikah amah Jesuh a nunnak le a rianṭuannak hrimhrim zong hi ramkhel rianṭuantu a si. A rianṭuanmi zong ramkhel rian kong a si ko ti kha cucu an rak hmuh ve mi kha a si. Tahchunnak ah zingka kan siapa chimmi zong tlawm tete vun char vun peh ton chih ka duh tawnmi zei si ti ahcun khi zei kan ti lai, A bia kha zingka khan ka vun i chinchiah ka vun char khawh ti lomi te mi. Jesuh nih hin kha bantukin thlarau ca lawng hin rian a ṭuan hrim lo i ningcang lo i thil a kal tikah tahchunhnak ah a vun chimmi kha tu ah khan a vun langhter lai. Ka tahchunhnak ka langhtermi te kha a si. Jesuh vawlei i a rat chan hi sifahnak le saltannak chungin luatnak vei kha si siapa chimmi kha Isaiah kong te kha maw Isaiah cazual a relnak i hi tiang lawng a rel rih a rel rih lo timi kong te kha si. Hi a relmi kong te kha tu i ka vun langhtermi saram khelmi ding ke nih ka hun chuahpi ve nak kha si. I Jesuh i vawlei a rat chan hi sifahnak le saltannak chungin luatternak ding caah a si. Mitcaw mi hna khuahmuh ṭhannak pek awkah a si. Hremmi hna luatternak ding caah a si. Uktu ṭhalo nih rial dipmi le namnehmi hna khamh awkah a si. I Mirang nih Nazareth Manifesto an ti. Hihi ramkhel mi ti zoh tikah kha vialte a rak ummi kha dothlennak tahchunhnak Jesuh chan zongah khi a fawinak in Rom cozah nih an rak uk an rak pen hna i cu tikah cun rammi nih an rak tuar ngai. A tawinak kan chim chiti tung hna an rak khangh hna cu an nung hna in phunphun in ram chungah buainak a rak um i ramkhel kong ah i cu vialte cu Biakam Thar chan kum zabu pakhatnak hrawng hin tampi Khrihfabu tuanbia kan hmuh khawhmi a si. Jesuh vawlei a rat hnan chan hi thlarau khamhnak ca a si. Cucu a fiang tuk. Khakha pakhatnak a si. Sihmanhsehlaw mah lawng cun a dih lo i Jesuh a ratnak chan hi tampi a ummi lakah kan chim cang bantuk a ministry kong ah khan pathum kan chim cang kha. Thlarau khamhnak ca lawng si bel lo, taksa ca zong a si. Jesuh cu Luka thawngṭha dal hnih 54 hna nak ah khin pum lei in seh fimnak lei in seh a hung ṭhang i Pathian hmai le minung hmai mithmai ṭha a hmu ti. Chim duhmi cu hi vawlei fimnak ti bantuk zong khin a phunphun in hrilhfiah khawh a si. Jesuh vawlei a rat chan hi hi thlarau ca pakhat bak lawng hin a si lo ti kha. Hi vawlei a khua mit fimnak lei a mit au lomi hna zong nih an mit au khawh nakhnga Cun thlarau lei a mit cawmi hna zong nih an mit a aunak hnga ding caah cun rial dip a tongmi hna sal i a tangmi hna thlarau sal ah siseh taksa sal ah siseh a tangmi hna zong nih luatnak hmuhnak ding ca khan vawlei a rat hnawhchan a si. Cucu fiang tein Luke thawngṭha chung zong kan hmuh, a dangdang te zong kan langhter ṭhan te lai. Cu rian cu Jesuh nih Khrihfabu zong vawlei i amah aiawh i ṭuan ding kha ṭuanvo a pek vemi cu a si. I ramkhel rian hi tahchunhnak ah TC timi te khi tahchunhnak ti si. Ramkhel rian, dothlennak rian kan timi hi ram ṭhatnak le daihnak ca rianṭuan a si caah cucu Jesuh zong nih a ṭuan vemi rian pakhat kha si ko. Ca cu aa kalh maw kalh lo ti kha langhter ka duhmi cu Jesuh nih a ṭuanmi rian ṭha te kan zoh tikah mi ṭhatnak ca khamhnak ca lawng si loin vawlei mi vialte Thlarau, thinlung, taksa khamhnak ding caah rian a ṭuanmi a si i cucaah cun hi Jesuh zong nih a rak ṭuan vemi rian a si ko ti te kha kan hmuh khawhmi a si. I Jesuh vawlei a rat chan hi rianhmi si loin rianhtu dingah Luke, Mark thawngṭha dal hra 35 45 kan rel si cun hi vawlei a rat chan hi amah kha rianhmi si loin a tak ah cun Jesuh cu kan biakmi kan Pathian a si. Thumkomh Pathian chung i Pathian tiah kan timi si. A fawinak in vawlei ahcun bawi kha nihin Jesuh cawnpiaknak zong timi cu a lal in an lal hnawh tawn hna. Khi an cung an cuangmi cung an kai. Sihmanhsehlaw Jesuh cu si lo. Tangah aa ṭhum i rianhmi si loin rianhtu dingah vawlei ah a ratnak kha a si. I Mirang nih not to be served but to serve ti Mirang ka vun chim duhnak cu khi kaan pakhat nih mino deuh zong um ca khan mu ka khan nih te ka vun tel pa tawn lai i rianhmi si loin rianhtu ding a ratnak si cucu hihi ramkhel mi nih kan zoh tikah vawlei ah Jesuh a ratnak hi hi te zong hi aa tel chih ve mi kha si. Cun pahnihnak ah mi vialte nih thinlung taksa thlarau khamhnak an hmuh khawh nakhnga ca si cu a fiang tukmi si kan chim lengmang cang. I duhdim nunnak, daihnak, luatnak, zalennak kan hmuh khawh, kan ngaih khawh nakhnga ding caah Johan thawngṭha dal hra cang hranak ah khin duhdim nunnak kong ka si. Cucaah cun vawlei ah duhdim nunnak kan tim hi zeitindah kan i fian cio hnga lam tampi um lai. I thlarau pakhat khamhnak lawng vawlei hin duhdimnak duhdim nunnak a tling kho lo. Kan thlarau cun kan ṭhawng ngai lai nan takpum in kan dam lo le kan si a fah tuk hin cun vawlei hin thlarau lei rak ṭhawn ngai ko hmanh hin sifah tuk hin rak tei kho lo tampi cu tukforhnak phunphun a ra kho i Jesuh a rat hnawh chan hi duhdim nunnak kan hmuh khawhnak hnga ding ca a si. Cucu ramkhel rian i kan zoh ramkhel mi kan zoh tikah Jesuh vawlei ratnak hi luatnak, daihnak, zalennak kong kha cucu a chim lengmang. Daihnak hoi hna cu voi tam tuk a chim. Daihnak kan chiah tak hna a ti chel. Vawlei nih an pek hna daihnak bantuk a si lo a ti cu. I cucu pakhat. Cun pahnihnak ah a thih hnu a thawh ṭhannak kong zong zultu hna sin aa lang i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti lengmang hna. Khi khi daihnak timi khi thinlung daihnak zong a si tak thlau lei i ca zong a chim i Cun atu bantukin Jesuh chan ahcun Rom pennak tangah a rak ummi an si caah kha bantuk chung zong in lung a thihnak kong kan zoh si cun zoh hmanh u vailam an tah i Jesuh a thi tiah zultu hna nih an theih tikah kha anmah Jesuh a thattu hna a fawinak in Rom ralkap hna Rom cozah hna kha an ṭih hna i dakaw Jerusalem chung inn dot hnih timi upper room timi cung dot ah an i thup i innka an i khar khumh cu zultu hna kha maw i langhter ka duhmi cu mah lio khan Jesuh kha an sinah va lang i nan cungah daihnak um ko seh tiah a ti. Chim duhmi cu kha hi a thlau a thinlung va daihnak tiang lawng si lo Rom cozah pi nih an uk an pen hna nak chung i an thin an phan an ther an phan thlarau an umnak chung khan daihnak an hmuh khawh nakhnga ding ca zong Jesuh ratnak a si ve. Ka bia sau lai tawinak ka vun chim duhmi cu Jesuh vawlei rat hnawhchan duhdim nunnak ding ca a si. Cu duhdim nunnak kan timi cun daihnak aa tel, luatnak aa tel, zalennak aa tel. Cucu kan hmuh khawh nakhnga ding ca Jesuh vawlei a ratnak a si ti te kha kan hmuh khawhmi a si. Hi vawlei ah hin Pathian pennak a tlunnak hnga ca a si. Cucu Bawipa thlacamnak ah kan hmuh khawhmi a si. Vawlei ah hin vancung ah na duhnak a tlin bantuk vawlei ah nan duhnak tling cang ko seh. Ti kha si vancung ah Pa Pathian pennak a um bantuk vawlei zong ah hin a pennak a tlun khawh nakhnga cu ruangah cun do vawlei ah cun Jesuh Khrih cu rat cu a duh ahcun van in a kan khamh khawh tuk ko. Sinain vawlei a ratnak hi tampi a um i vawlei ah Pa Pathian pennak a tlun khawh nakhnga le amah hrimhrim kha Pa kha a muisam Pa cu hodah si tiah Pathian cu hodah si ti kan hmuh khawh nakhnga ding ca vawlei a ratnak si tampi chim awk um nain cu lakah cun a hlei tein langhter ka duhmi cu vawlei ah Pathian pennak van pennak bantuk a simi vawlei a tlun khawh ding kha Jesuh vawlei a rat hnawhchan i a si. Cucu thlarau ca lawngah a si lo ti te kha langhter ka duhmi a si. I Biakam Thar chung i ramkhel kong dothlennak he pehtlai in kan hmuh khawhmi tampi lakah pakhat a fiang ngaimi cu Matthai thawngṭha 21 12 14 chung i Jesuh tuahsernak te khi a si. Zeidah si ti si ahcun ngunkhuai khawltu hna le tangka thleng hna laileng a zuarmi hna khan um i Jerusalem, Jerusalem a si lai tiah ruah si ko i hi bia ah hin kha bia khan an thurhhnawmh a fawinak cu anmah pawcawmnak le hlawknak miaknak ca khan ningcang lo rian an ṭuan chaw an let an hraw le khate khan tangka zong ningcang lo an thlen hna mi an ei muar an ei hmuar hna cu lawng silo a biak hrimhrim khan thurhhnawmh cu khi anmah duhnak ca khan an hman i cute cu a hmuh tikah anmah ṭhatnak ca cun Pathian biakinn thurhhnawmh zong kha zei an rel lonak kha a hmuh Jesuh nih. Cu lawng si loin mi an ei hmuar hna nak tangka thleng mi an si ningcang lo i mi an ei hmuar hna nak kha a hmuh. Cu lawng si lo ma kha Bible kan zoh a biakinn chungah khan mitcaw kebei mi an um ti su. I kha bantukin foinak in pum cheubang mi mu zingka khan siapa nih a chimmi bia te kha ka hun char chi lengmang ko ka tuah chi lengmang. Atu a pum kan hlan ahcun vai ah a fawinak in ti pum tlamtling lo pum cheubang timi khi Mirang holh in disable tiah an ti i atu ahcun MIT kan kai lio hin mah disable kha MDiv ka cawn lio ah differently able people lamdang ten a si kho ve mi disable timi cu a si kho lomi a cawlcang kho lomi ti si. Differently able people lamdang ten a cawlcang khomi tiah kan hman biafang kha khi mi khi maw tahchunhnak ah ka hin a fawinak in tahchunhnak ka chim tawnmi cu Rangoon ah khin miat mamin chawng timi um mit khua hmu lomi sian i sinain kan va leng hna i keyboard an tum i an thiam tuk cu kha kei ka mit khua hmu ka thiam lo cu mah cun tlangpi kan u le pahnih an um i master an si cu kha kan nih cu master zong kan si kho ve lo cu si la mu chim duhmi cun ca hna an ṭial kho tuk cu cauk hna zong an chuah cu. Cu tikah differently able people timi kha hmaan tuk ka ti. Kan nih nih cun pum tlamtling lo mi chambau te kan ti hna lio ah khan khi an rak si khawhnak te nai ah khan ca pakhat ka rel ṭhan i vei ah hika i theology pakhat ca ka cawn hika Norway ka phanh hnu ah khan subject pakhat kan cawnmi ah vei ah book report ka tuahmi pakhat te cu mah kong cu si. Mah chungah hman ṭhanmi cu disable zong a hmang hoi ti lo, differently able people zong a hmang lo, people with disabilities timi le people with ability timi in a hman. Asik vaya si khawh lonak a ngeimi le si khawhnak a ngeimi minung ti khan a hman ṭhan hoi i khi ka hei chim duhmi zei si ti si cun hika zawn ah hin ka bia kha ka vung pial ngai cang. Bia ang chungah hin pum tlamtling lo timi mitcaw kebei mi hna an rak um. Mah zong cu zeihmanh ah khan an rel hna lo. Anmah hlawknak ca cun he chet tiah chaw an let an thal ningcang loin mi an ei hmuar hna. Sinain an kiangkap i bawmh a herhmi pum cheubang mi hna kha mitcaw mi hna le kebei zangphar mi hna kha zeihmanh zong an rel hna lo. An mitphei zong in an zoh hna lo. Kan Lai holh cun ti mitphei zong in an zoh duh hna lo mah pawl kha. I an hna an i cheh, an mit an i chinh. Khati bantuk ningcang lo an umnak le an ṭhutdir ning kha a hmuh tikah Jesuh nih cucu an tuahsernak cu biakinn Pa Pathian biakinn an thurhhnawmhnak pahnihnak a ningcang lo in mi an hei an ei hmuar le tangka an thlennak kong ah khan ningcang lo i thil an tuahnak cu lawng si loin an kiangkap an pawng te mi mi cu kebei zangphar hna zong zei ko ko hmanh an rel hna lonak hna hmuh tikah khan an cabuai a leh dihnak kha si. Cucu revolution kan timi dothlennak cu si. Dinlonak a hmuh tikah Jesuh nih aa lak zau i a hrawh bak mak kha. Ca cun hihi ramkhel mi kan rel ṭhan tikah dothlennak a si. Ca hi bantuk Jesuh tuarsernak dinlonak do i dinnak ṭanh mi nih namneh mi hna thlanglamh mi hna cawisan tunmer le dirkamh kha ramkhel rian dothlennak i aa telmi cu a si. Hihi kan hmuh khawhmi a si. Matthai thawngṭha chungah ka caan a vung kal nawn cang i ka bia sau su lai. Cucaah cun Khrihfabu cu ramkhel sorry ka ranh sual ma si ko te. Ka vun ranh deuh rua sorry. Si a hmaan ko. Ka kha sang ko. Ca cun kha biakam hlun biakam thar mi kha tlawmpal te ka vun chim cang. Atu hi ramkhel rian ah Khrihfabu i tel a herhnak kong te kha hi a donghnak lei deuh a vung sang i kan chim ciami chungah khan a herh le donghnak lei ka vun kir ṭhan te lai tlawmpal in. I ramkhel rian ah Khrihfabu i tel bak a herhnak hi tampi ummi lakah ramkhel rian dothlennak ah hin Khrihfabu hi kan i tel hrimhrim a herh. Cu belte zeitindah kan i tel lai ti kha a lam kha cu ruah ding ah biapi tuk ve mi cu a si. I Khrihfabu cu Pathian nih vawlei ah amah aiawh in a thlahmi kan si caah thlarau lei lawng si loin ramkhel rian dothlennak zongah ṭuanvo kan ngei. I dothlen dinlonak doh i dinnak ṭanh rialdipmi hna aukanh ngam le aukanh ngam timi cu Mirang holh in vei ah speak out te man hman kha atu ve tawn ah khan pakhat khat kan ti pakhat khat sirnam tikah kan au pi tawn mi hna kha si. Au kan ngam bak kha hau i Lai holh ah khan au kan ti cun tampi cu kan va fiang ko i ti. Lai holh cun cheukhat cu au kat tiah kan ti. Fazawl a rum tuk mi hna, nu le pa fazawl a rum tuk mi hna kha vai a fale au kat tuk hna, au kan tuk hna tiah kan ti tawn. Fale an sual zongah an sualnak hmu lo in khan kan fale an inn tuar paoh ahcun ti au kan khi si na ti hi cu chim duhmi cu si lo. Dinlonak pakhat khat hmuh tikah au kat ngam bak kha hau, dinnak ṭan ngam kha kha te kha si. Cun pazatnak dah ka vun kal cu, sorry, pathumnak si. Au kan ngam le cun Pathian ca a lamkip i dir ngam hi Khrihfabu rian pakhat cu a si. Hi cucu Jesuh nih a nunnak in a kan cawnpiakmi a si. Kan chim cang Luke thawngṭha te bantuk hi Isaiah cazual kha a vun i cherhchan i Jesuh nih chimmi kha si. Khrihfabu cu rammi sinak phun hnih, vancungmi vancung rammi sinak le vawlei rammi sinak a ngeimi kan si. I dual citizen tiah kan ti lengmang i vawlei kan um caah hin vawlei rammi sinak cu hi cun kan ṭhen awk kan ṭha lo. Hi ram thumnak um hi hna cu atu hi Norway vei ah Norway rammi sinak zong nan ngei na Norway mi nih si ti cun nan duh dih ve lai lo cu. Laimi kan sinak zong catlau ve lo i nan nih hoi hna cu dual citizen lawng hmanh nan si ti lo, vancung rammi cun pathum hrawng nan si cang. I ka hei chim duhmi zei si ti si cun ram vawlei mi sinak, van rammi sinak ngeimi kan si. I cucu a fiangmi kha si ko. I cucaah Khrihfabu cu Cucaah Khrihfabu cu ramkhel rian ah kan i tel lo tiah ti khawh a si lo. Vawlei ah Pathian pennak a tlun khawh nakhnga ṭuanvo nganpi a ngeimi kan si. I Matthai paruk 33 ka vun charnak khi cucaah zeidang vialte nang Pathian pennak le timi te kha si. Pathian pennak kan timi hin zeitiang timi kha a huap um kho. I Pathian pennak kan a thlarau khamhnak lawng kan nolh lengmang. I zeidah si cun thlarau khamhnak pakhat lawng si lo i Pathian pennak chungah cun duhdim nunnak aa tel. Cu duhdim nunnak kan tim cu zalennak, luatnak zong aa tel i cu bantuk tampi aa tel i cucu Jesuh nih hin zeidang vialte nakin cu pennak ca cun vawlei a rat hnawhchan a rianṭuannak a si. Cu rian ah cun Khrihfabu kan i tel lo ti kha nga lo i Khrihfabu hi cu rian cu kan i tel hrimhrim a herhnak kha langhter duhmi a si. I mi cheukhat nih Khrihfabu cu ramkhel rian ah aa tel awk a si lo. Kan chim cang, a thurhnawmmi rian a si caah amah tein um awk si ko ti khan ti tawn. Sinain hi zawn te hin Lazarus i atu i Chuck Vera timi nih a chimmi ka or ngaimi cu ramkhel rian in Khrihfabu i tel hi a thurhnawm tukmi le a sual tukmi ah ka rak ruah e a ti. Asinain a hnuah Pathian nih a ka hngalhter ṭhanmi cu ramkhel rian ah lungtho tein i tel hi mission rian ah i tel a si ko ti hi a si. Cucu rialdip a tongmi rammi hna luatnak ding ah a si tiah Khrihfabu nih hin a hmuh awk a si. I cu bantukin ram a khelmi hna ṭanpi, dirkamh, thazaang pek, dawt le ruahnak cheuh zong hi Khrihfabu i a rianpi ah aa ruah awk a si ve a ti. I chim duhmi cu Khrihfabu hi ningcang tein ramkhel rian i tel ding le dinnak ṭan in a fawinak in cun zapi ṭhatnak ca rianṭuannak aa tel kha a sual lo. Hi Khrihfabu zong kan tel awk a si ve ko ti kha langhter duhmi cu a si. Khrihfabu tampi nih kannih cu ramkhel rian ah kapṭanh ngei loin kan um awk a si ko an ti. Kan i tel hmanh in kapṭanh ngei loin kan um awk a si tiah an ti. Cucu khatlei cun a hmaan ngaimi a lo. Asinain Laitlang ah tu pastor te zong an kan phomh pah lengmang nak cu neutral in jan in an um ti kha si ko. Kapṭanh ngei loin Lai holh cun cangkep kan ti maw? Cangkep in a herh le khatlei zong a va ṭan, khatlei zong va ṭan phun in cangkep in an um tiah an ti tawn i kan dirhmun kong kha cu va chim cun tampi chim awk um ve lai. Critic an kan tuahmi, an kan soisel mi a dik a hmaanmi tampi um i kanmah lei defense i tuah khawhmi maw tampi a um ve. Asinain khakha kan chim duhmi si loin kapṭanh ngei loin kan um awk a si, kapṭanh ngei loin kan um awk a si tiah cheukhat Khrihfabu nih an ti tawn. Hi cucu a hmaan ngaimi a lo nain a hmaan ṭung lomi ruahnak a si. A hmaan ngaimi a lo ṭung i a hmaan ṭung lomi ruahnak. Rampi pakhat chungah uktu hna nih dinlonak in ram an uk le an hruai tikah Khrihfabu cu dinnak le daihnak a ṭanh i cu bantuk rianṭuannak caah khin aa pumpek bak a herhmi kha a si. Dinnak le daihnak ca rianṭuannak cun Khrihfabu hi aa paih bak a herh ve ti kha cu langhter duhmi a si. Desmond Tutu timi hi ka uar ngaimi si. Hi pa nih a timi cu hi Desmond nih hin Desmond Tutu nih a chimmi pakhat cu dinlonak le namnehnak a um tikah doh le ralchanh loin cangkep neutral in um cu thahrum chuah in ei hmuar le namneh a hmangmi hna sin i va ṭan khi si ko a ti. Hi te a biaral lo ngai a si. Dinlonak le namnehnak um tikah va ralchanh lo le va doh kal lo in lakkar ah kha bantukin jani phun in um cun mah dinlonak a tuahtu hna sin i va ṭanh kha si ko ee tiah a ti. Cucaah cun Khrihfabu hi kap ṭanh ngei loin kan um awk a si timi kha a dik lo. Dinnak kha kan ṭanh bak ding kha a si ko ti te kha cucu langhter duhmi a si. Hi Khrihfabu cu uknak ṭhalo nih a rial dipmi kan ram le kan miphun hawi hna caah chanchuah dingah ṭuanvo kan ngei. Hi cucu nihin ni kan dirhmun kong zong a fiang ngaimi a si. Minute 15 hrawng caan ka ngei caah cu minute 15 kha vun reserve a hau i Pathian mithmai zoh in ralṭha tein dirnak ah dinnak a ṭanh ngam a herh Khrihfabu cu. Pathian mithmai zoh tein ralṭha tein dinnak a ṭanh ngam a herh. Dinlonak le puarhrannak, namnehnak le eihmuarnak kha dengteo in a ralchanh ngamtu a si awk a si. I direct bakin kha dengteo bakin khan ralchanh ngam ding a si. Cun Pathian muisam keng in sermi minung zei ah a rel lo i rial dim a hmangmi uktu ṭhalo hna kha a doh kalh ngam hna bak a hau. I ko cun lu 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 mamin tiah kan ti lengmang mi minung kha minung hawi hmuh bak in hmu lo i zeihmanh a rel lomi pawl kha mah pawl kha cu ralchanh bak ding ti kha cucu kan hmuhmi a si. Hihi Khrihfabu rian a si ve ko ti kha kan langhter duhmi a si. Pathian ka vun chim cang. Khrihfabu nih ramkhel rian ah i tel hi Pathian pekmi ṭuanvo zong a si, miphun ṭuanvo, phia pe ko cun phia pe ṭawan, tamai pe ṭawan zong a si. I Pathian bak nih ṭuanvo a kan pek i tuanbia zong nih atu ahcun a kan pek bak a si i miphun ṭuanvo zong a si hihi. Miphun pi kan ṭuanvo a si ti te khan langhter ka duh i hi zawn ah Samuel vei ah Samuel Kobia timi nih a chimmi pakhat cu Khrihfabu cu rammi hna nih ram chung i ram chungah rialdipnak an ton tikah siseh, rammi hna ningcang lo i an nun tikah siseh, dai tein um i kaa i cip awk a ṭha lo e a ti. Ram a hruaitu an sual lawng si loin rammi hna, rammi citizen pawl kan sual zong ah hin chim ve a hau. Hruaitu hna an sual lawng i Khrihfabu nih va dohkal kha a phung si ve lo. Rammi kan ṭhat lo tik zongah rammi ṭha kan sinak ding zingka kan siapa nih chim cang kha rammi ṭha si hi a biapi tuk ve. Good citizen kan si lo cun kan ram hi atu ralhrang nih uknak an hun lak i kan ngaihchia nain NLD chan kum nga kan vung kal ah khan kan mino tampi an rawk ve. Ruang ti cun rammi ṭha si kan i timh lo ahcun a poi taktak ve khi si. I ka hei langhter duhmi zei si ti si cun rammi ṭha si a rak herh bak i cucaah cun Khrihfabu cu hruaitu ṭhalo, uktu ṭhalo an chuah tik anmah va doh kal lawng si lo rammi kan ṭhat lo tik zongah khan ṭuanvo kan ngei ṭhiamṭhiam. Hi zeicahtiah Khrihfabu cu ram hruaitu hna nih ningcang loin ram an hruai tik le rammi hna zong an sual palh tikah Biakam Hlun chung prophet hna bantukin aw thangpi in au i aw thangpi ti tikah speak out ngam kha a hau. Aw thangpi in au i au ding a si. Cucu Pathian pekmi nawl bangin a tuah awk a si tiah a ti. I caan ah khan cun khakha a hau. Prophetic voice khi prophet aw kha bantukin au a hauh caan a um. A hruaitu pakhat lawng va doh kha si loin rammi kan ṭhat lo zongah khan rammi kan ṭhatnak hnga ding ca dohkal a herhnak zong kha tampi ṭuanvo kan ngei ve ti kha langhter chih ka duh i vei ah ca kan vun rel ti ko kan tuah si ti kha ngaih nuam lo ngai mi lai nan ka ruat thiam ko law. John Stott nih hin a chimmi pakhat cu John Stott chimmi chungah hin pakhat te ka vun char duhmi cu miphunpi rian kha Pathian pennak nawl bantukin ṭuan loin kan kaltak ko ahcun a ti. Zapi zaran cu hrial khawh lomi nganfahnak an tuar hrimhrim lai. Cu tikah thazaang ṭhawngmi hna nih thazaang a dermi hna namnehnak, mirum nih sifak santlai lo eihmuarnak, milu tam majority nih milu tlawm minority pawnchuahnak colonize ti bantuk ram i pawnchuah lengmang nak te silole ramri ennak pawl kha pawnchuahnak kha a chuak lai. Rammi hna nih nganfahnak an tuar tikah an harsatnak chungin an luat khawh nakhnga Pathian fanu fapa a simi Khrihfabu hna kha amah anmah aiawh i biachimtu le ṭuantu dingah an i hngahhlang tawn hna ti. Kha bantuk ram hna nih harnak an tuan tikah ningcang lo an tuan tikah hin Khrihfabu pi hi anmah aiawh i biachim dingah hin an i hngahhlang tawn hna e a ti. Cuacun atu kan ram kan kong kan pet tawn si ahcun Khrihfabu pi rampi ca kan au herhnak zawn te kha hi zawn te a vun fianter ngai te ka ruah i Cucaah Khrihfabu cu Pathian hriamnam kan si, ramkhel rian ah kan in tel awk le zapi ṭhatnak ca i rianṭuantu kan si awk a si tiah John Stott zong nih hin a cauk chung ka langhtermi te khan cucu a chimmi a si cahmai 12nak ah. Cucaah Khrihfabu cu Pathian pennak ca rian a ṭuan ding hrim kan si. Cucu khamhnak thlaulei ca lawng si loin kan nolh lengmang i mi a ngaih nuam lo ngai cang lai. Thlaulei ca lawng si loin vawleipi ca le midang ṭhatnak, luatnak, himnak, daihnak ca i rianṭuan kha Khrihfabu i a rian a si ko ti te kha cu si. Dietrich Bonhoeffer hi hi ka vun char ṭhan duh. Amah hi vawlei ralpi pahnihnak lio German an pastor si foinak cun ralhrang kut i a thimi si via German Nazi hruainak tang thi ve mi ka si. Cauk zong tampi a ṭial i a cauk ṭialmi te thong chung ṭialmi zong khan min langhter ka duhmi cu a min thang ngaimi si zultu sinak man timi the cost of discipleship timi cauk a ṭialmi hna cu a cauk ning bak khin bai hat hmanh in thiam ka duh ka uar takmi ka si. I ka hei chim duhmi si ti ahcun hika zawn ah hin hi pa nih a chimmi cu Khrihfabu nih sualnak kha sual a si tiah a ti lo i sualnak a tuahmi minung hna zong kha zei ralrinnak hmanh a pek hna lo le a doh hna lo ahcun thisen a chuahtu mi ṭhalo hna sualnak chungah aa tel a si a ti. Ezekiel ti kha a hun i cherhchan si i Khrihfabu nih kan mit hmuh tik cun thisen a chuahtu hna sin i a va ṭan khi a si ko e a ti. I zeicahtiah Khrihfabu cu dinnak a ṭanhmi mibu umnak a si caah khan ka phungthluk bia chung 14 30 le miphun a lianngantertu cu dinnak a si ti te kha a vun char ṭhan i dinnak a ṭanh bak ding si Khrihfabu nih cu dinnak ṭanh loin thisen a chuahtu misual hna kha a dohkalh hna lo ahcun mah anmah sin i a va ṭan khi a si ko a ti. I cang ka vun kal deuh lai i hihi Khrihfami kan caah ralrinnak petu a si hi pa bia hi. Zeicah ti si cun le fim ralrinnak petu le fimchimtu a si. Sualnak doh le dinnak ṭanh lo cu Pathian ralchanh a si. Sualnak va doh ngam lo le dinnak va ṭanh ngam lo hi Pathian ralchanh a si. Zeicah Pathian cu dinnak Pathian a si caah khan i Jesuh nih nannih cu vawlei cite le ceunak nan si tiah kan chim cangmi Matthai dal 5 13 16 khan a ti. Khrihfabu cu cite le ceunak bantukin midang ca kan alnak le kan ceunak kha midang nih an teh i an hmuh khawh ve ding biapi. Cite le ceunak hi a al ṭung lomi le a ceu ṭung lomi cu Jesuh nih tahchunhnak chim kha a al ṭung lomi cu hlonh le lamh awk men a si ti cu ceunak hrai khuhmi kheng kho khuhmi sawh cu zeihmanh mi ca santlaihnak a ngei lo cu ahohmanh nih ceunak cu kho an khuh bal lo ti mu. Kheng kan khuh ahcun zeidah ceunak cu hodah ceuh khawh ti lai i chim duhmi zeidah si ti si ahcun cite le ceunak ti tikah hin a al lomi cite le a ceu lomi kheng kho khuhmi ceunak bantuk zong a si lo. Midang ca a al i a ceumi kan sinak ding kha cucu a si. Hihi ramkhel kong zong ah khan Khrihfabu i kan ṭuanvo zawn te khan vun langhter ka duhmi a si. I ramkhel rian dothlennak i kan i telnak thawngin ram le miphun caah a takin thlennak a chuahpitu kan si a herh. Kan i va tel i khi va tel tiang participation involvement pakhat kan va tuah tiang lawng si loin a phi a chuah tiang bak kan ṭuan a hau. I a phi thlennak a chuahpi tiang bak kha cucu kan ṭuan a herhnak kong te kha langhter duhmi a si. Cucu Jesuh cawnpiakmi vawlei cite le ceunak kan sinak taktak a langhtertu thil cu a si. I thlennak tuah ding kha a si. Atu bantuk kan ram dothlennak caan lio i Khrihfabu nih kan i tel lo ahcun Pathian hna zong kan tla hrimhrim lai lo. I kei cu ka, ka, ka cohlan ding si mu. Extra 4 14 khi a miphun hna ca rak dirnak kong te kha ka vun char ding ka si. I dothlennak caan lio Khrihfabu kan i tel lo ahhin cun vai ah Pathian hna zong kan tlai lo tiah ka ruah. Ca khan herhnak kong te kha fak deuh vun langhter ka duh i Khrihfabu hi ramkhel rian asilo a hlei in dothlennak ah lungkhat tein kan ṭuanṭi a herh bik lio caan a si. Atu lio kan ram kong te khan khi foinak in cun ka vun komh chih ko ti. Zeicahtiah cucu Pathian thawngin teinak kan hmuhnak ding lam pakhat zong a si. Hmunkhat te kan ṭuanṭi ko ahcun hihi Khrihfabu rianṭuannak thawng atu CBC USA Cun Europe ram ah atu ah NCCF zong nan siah a dangdang zong tampi vawlei ah kan i vun funtom lio a si. Hi rianṭuannak Pathian nih thlua chuah lai i vai ah a zeidang Kawlram level i Burma huap i kan va kal khawh lo tal ah khin kanmah Laitlang huap tal cun teinak kan hmu bak lai ti kha kan zumhmi a si. Cucaah cun hihi Pathian thawngin annih an sung in kannih teitu kan si lainak a langhtertu thil a si ko ti te kha tu i Khrihfabu dothlennak kan telnak hi langhter ka duh i Bible cawnpiak ning le Jesuh nunning zong a si ko ti kha cu kan hmuh khawhmi a si. Ah, rang deuh rua A si ko te. I sianghleirun cachim a simi pakhat Helen Assembly timi nu nih hin a timi cu Khrihfabu cu ramkhel rian ah a langpar in khuacuantu le a ṭhu sawsawhmi a si awk a si lo a ti. A langpar i khuacuantu sawsawh le ṭhu sawhmi a si awk a si lo. Nehemiah bantukin keimah zong hi ka rammi hna caah nganfahnak nih ka nun a hninhsaih i ka ram ṭhatnak caah fakpi in rianṭuan dingin biakhiahnak ka tuah cang a ti. Hi thazaang peknak ka vun char duhmi ka si. Hi mi hi hi nu hi nu Africa nu a si. A timi cu Khrihfabu cu ramkhel rian hi a langpar sun a cuanmi le thu sawhmi si awk si lo a ti. Keimah zong hi Nehemiah bantukin Pathian nih ka nunnak rian a ṭuan ka nun an saih i atu cu rampi ṭhatnak dingah fakpi rian ṭuan ding kaa tim ve a ti. Cucu Khrihfabu zong kan nunnak te khan hi te hi a herh ngai ko tiah ka ruah ve. Langpar soi khuacuantu ding cu kan si bak lo ti kha. I chim duhmi cu ramkhel rian i amru cu zapi caah ṭhami rampi ser kha si i cu rian ahcun rammi dihlak zei bantuk biaknak le miphun kan si zongah rammi pakhat kan si cang hnu ahcun kan i tel ti kha cucu kan philh lo ding a si. Pathian nih nihin kan ram le kan miphun ca rianṭuannak caan ṭha a kan pekmi hi ka tiah ka ti sual kha ka van rem lo i kan caah a donghnak zong a si kho. Ruang cu hmailei cun dothlennak cu a bawm ti lam tutan i kan tei ah khan cun ram zong kha a va ṭha lan cang ko lai ti kan i ruahchan caah mu. Hi atu i rianṭuannak i kan i va tel khomi kan ram dothlennak hi Khrihfabu kan i tel khomi kan ca donghnak zong si kho ko cu. Khi hnu khin cun kan ram a ṭhat hnu cun dothlennak ah Khrihfabu hi aa va tel lo zong khin a poi ti men lai lo. Hi ca cun hi hi kan ca donghnak zong si kho timi kha positive lei a ṭhatnak lei in chim ka duhmi kha si. Ca cun atu hi kan caan lio si. Cucaah a caan lio te Khrihfabu ram le miphun caah rianṭuan le thazaang chuah ding kha kan rian cio a si. Zeicahtiah cucu Bible cawnpiak ning zong a si. Kannih cu thil ṭha tuah dingah Pathian nih a kan ser ṭhanmi kan si. Khrihfabu i tutan kan civui tlangtar zong a si. I kannih cu zeicahtiah thil ṭha tuah ding Pathian nih a kan ser ṭhanmi kan si caah hin vawlei ah hin cu rampi thlennak ca zongah cun ṭuanvo kan ngei ko hi Bible cawnpiak ning bak a si ti te kha langhter ka duh i ruahṭi ding timi khi cu ka vun lanh lai zeicahtiah cun a caan kan zohchun dingmi kha si. Biafunnak lei an kal lai i Atutan kan cathluan tlangtar hi Bible meeting Khrihfabu le ramkhel rian ti a si. Hi chungah hin Khrihfabu le ramkhel rian ṭhen awk a ṭhat lonak kong kha tampi kan chim cang. Hi nih hin hmailei ramkhel rian kan hmuh ning le kan khuaruahnak ah zeimawzat cu a kan ṭhathnem lai tiah ruahchannak kan ngei. A cunglei ah kan langhter cang bangin Jesuh kong sorry Jesuh zong ramkhel rian ah aa tel ve ṭung lo. Jesuh zong ramkhel rian ah aa tel ve ṭung lo. Khrihfabu zong zeidah i tel ve cu a herh timi biahalnak a chuak tawn. Ramkhel rian kong a fiang ve lomi caah khatlei cun a hmaan ve ko. Khatlei cun a hmaan ve ko. Sihmanhsehlaw Jesuh nih hin ramkhel phu political party timi hi a dirh a dirh bel taktak lo. Cun ramkhel rian kong zong hi a ceihpi in a hrihhawh bel taktak lo Jesuh nih hin. Sinain kau deuh in hun zoh ṭhan tikah Jesuh nih vawlei ah a ṭuanmi rian, a ministry tampi hi ramkhel rian dohthlennak he aa pehtlaimi an si. Tahchunhnak ah Jesuh cu vawlei i a hung chuah tikah Herod cu a thin a phang i a ram chung kum hnih tang ngakchia vialte kha a thahter hna. Khikhi pennak cuh lai phan ah an rak tuahmi thil kha a si. Hihi revolution a rak i thok cang cu Jesuh a chuah bak in dawkaw revolution khi revolutionist a sinak dothlennak a tuahtu a sinak cu a lang colh cu. Siangpahrang nih ka pennak a ka chuh lai ti amah kum hnih tang kha luat hlah seh hi pa hrim luat hlah seh tiah a rak tuahmi kha si. Ca cun revolution i dothlennak tuahtu pakhat sinak cu a chuah bak in a lang cang cu. Cucaah cun cun hi te hi ka vun langhter duhmi kha si. Cu Herod tuahsernak nih a langhtermi cu Jesuh chuahnak le ramkhel rian aa pehtlaihnak te kha si. Jesuh cu rianṭuan hram a hun thawk tikah zatlang nun sersiam le tharchuah kha aa hmaithlak chihmi pakhat a si. Pathian pennak kong a phuan tikah Rom miphun le Judah miphun hna nih an rak hman tawnmi uknak phung ṭhalo vialte kha hrawh le thlen i a fekmi le miphun le ram caah a ṭhami Pathian pennak phunglam ser kha aa timhmi a si. I Johan dal hnih caang khat 12 kong te khi Kana khua nupi ṭhitnak Jesuh nih mitsur zu ti mitsur zu a canternak kong te kha si. Phun tampi in chim khawh si. Keimah nih khi phun hnih phun thum hrawng in ka chim tawn. I khi lak ah khin ramkhel mi ti kan zoh si ahcun Judah mi hna nih phung an ngeihmi ral ca an chiahmi foinak an ti ti kha mitsur zu a thlen. Khi khi Judah phung te kha Judah phung le phai nih hin a rak tlinh lo dakaw Jesuh lo cun tiah biaknak lei zumhnak lei zong chim khawh si bantukin Judah phung te an rak kalpi tawnmi revolution a tuahnak te zong kha a si ve. I cucaah cun khi te khi ka hun langhter duhmi a si. A donghnak lei ah hin Jesuh nih a zultu hna kha vawlei mi vialte caah thlennak a chuahpitu transformative agents timi thlennak a chuahpitu le cite bantukin a al i ceunak bantukin midang caah a ceumi si dingin biaro a vuih tak hna. Cu kan chim lengmang cangmi kha a si. Cu bantukin Khrihfabu zong Khrih caah a nung i rian a ṭuanmi kan si ko ahcun ka vun nolh ta lai ka zawn hi. Cucaah Khrihfabu zong hi Khrih caah a nung i rian a ṭuanmi kan si ko ahcun thlarau khamhnak ca lawng si loin ram le miphun rian dothlennak ah a lamkip in kan i tel hrimhrim a herh. Thil ṭha kan tuahmi hna le rian ṭha kan ṭuanmi hna hi Jesuh cung i kan tuahmi an si ko. Jesuh nih hin ka ka mi pakhatkhat a hme bik te cung nan tuahmi ka cungah nan tuahmi si ko ti kha Matthai 25 chung khin a chim i vawlei rian ṭha kan ṭuanmi ngaingai ti sia khan cun a donghnak i a phi kan hei phun ṭhan cun Jesuh ca i kan ṭuanmi rian khi a rak si ko i ca cun dothlennak ca i dinnak ca rian kan ṭuanmi hna zong khi bia kan vun phun ṭhan si ahcun Pathian ca kan rak ṭuanmi rian kha si ko ti te zong kha langhter ka duh i Cucaah atutan NCCF civui ah aa tel khomi Khrihfabu le pumpak cio nih Khrihfa kan si hnawhchan kha kan i fian i Pathian ca le kan ram kan miphun dohthlennak le sersiamnak caah a dongh tiang kan ṭuanṭi khawh nakhnga le thazaang kan chuah chin khawh nakhnga kan cathluan nih biapi bik in aa tinhmi cu a si ti te kha ka cathluan a tawinak in cucu a bia vun fun ka duhmi kha si. Kan chimrelmi ah tlamtlin lonak tampi um lai hi hi atutan ah kan dihlak hi Khrihfabu Bible meeting Khrihfabu le ramkhel rian tiah kan timi ah hin te kan chim khawhmi a si. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Caan tlaitu sinah khan kan caan chikkhat kan vun pek ta lai. Kan i lawm tuk hringhran. I atu cu caan zong kha van nai pah i biahalnak an van si lai i biahal ding tete nan ngeimi nan van hal lai i makhan van lehnak zong kan ngei lai i a van ngei te lai ma cun a donghnak lei kha kan kal thluahmah ko hna la le biahal ding tete na ngeimi kha van hal ta u law. A har tuk lomi maw? Nan um lo ti kan i piang ngai ti na chim thiam tuk rua. Chim thiam lo si men lai chim thiam lo i hal ngai lo si ko ei ka lawm. Keimah lei kam in zeidang chim ding ka ngei ti lo. Hramthoknak lunglawmnak zong ka langhter cang i cun ka chungkhar ka ka pumpak sining kha hngalhternak kaa tuah cang i ka chim bantuk khan tutan ah khan a hlei tein caan an ka hrawmmi cung hin kaa lawm i kan chimrel khawhmi cu mah tiang kha si asinain a tak i va pehzulh ding le va ṭuan ding tu ah khan pumpak cio nih ṭuanvo kan ngei i a hlei in hi kan cawnnak aa pehtlai lo nain caan dang kan vun ngaih kho lo caah khan hakkauh deuh ten tawite vun chim ta ka duhmi cu biacah le siaherh bia te vun chim ta kan duhmi hna cu atun kanmah nih kan chim lo zongah kan rampi dothlennak ding caah cun hi a chimtu keimah nakin a ṭuantu kha nanmah nan si deuh tampi nan ṭuan cang i pehzul in ṭuan dingmi tampi a um rih hi kei cu caan karlak te nan sin a rami ka si ram sining zong zeimawzat kha ka hmuh ka hngalh tak ve i kan ram hi a lang i kan hmuh kan theih ning le a chung i khua kan sak ning ah khin tampi dannak zong um rih chim duhmi cu miphun ning in kan ṭan le kan dir a herh lio caan si caah nan rethei nan thaba tuk cang nain hi nu hin a dongh tiang kan chim bantukin kan dirṭi ding te kha cucu pumpak in hi kan cawnnak pehtlai kan si lem lo ka pumpak ten thazaang cu ṭi ding kha sawm kan duhmi hna si nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi ka ngei. Le atu cu kan donghnak si lai i ve kan i ding lai i pathum pathum ah suimilam pathum ah ve kan aw ṭhan lai le donghnak ah ve dingter chunnak ah thla na kan campiak la. Sila thla kan camṭi hna lai. Dawtu Pathian, kan nih kan biakmi kan Pa, kan nunnak mi ṭhap kar hmanh kan uk kholomi caan chung nangmah nih lam na kan hruai na kan zohkhenh i atu tan ah Norway ram ummi kan Chin miphun hawi i funtomnak bu a simi Chin Norway Chin Christian Federation NCCF a voi riatnak civuipi zong tuah kho ding in Bawipa nangmah nih caan ṭha na kan serpiakmi cungah na sin ah lunglawmhnak bia kan chim. Na min kan i thangṭhat. Nizan zahan kan caan hmannak le nihin chun kan caan hmannak zong nangmah nih atu tiang lam na kan hruainak cung kan i lawm. Tuchun hnu zongah Bible mit in Khrihfabu le ramkhel rian timi zong.